Zoh ṭhan thil ding ning tlawmpal tete kan kan thleng pah ṭiuṭeu man ngai thiam u. Kei ka hmuh ning Bawipa minung tampi na mah nan phasak i Bawipa kum thum voi khat kan ngeihmi Bawipa Sunday zong Kan semnak kan ca Chan na lian bik hlei ko e. Hi Bawngui le tu le bia Hniang ding te i Na chung a chuakmi hna kan ca Tepa aman na piakmi ṭhatnak pa aa dawh Atu ka tlak lo laksawng kan cuang kan lak piak ding ah kan kan sawm. Kan zapi te laksawng Kan kan lak piak ca kan lawm ziam kho lai. lo mi lai dawh na si. Lairam ca lai nih lawng hei sersiamtu le himnak ding kan si. A zim kho nak iangin khansiat in thar chuah chinnak Kawmi nih laksawng tlawmpal te kan peknak caan hei ngei. Ramsa hna le van nih na ṭhatnak par dawh tla nih an Tukum sung kum khat sungah nau kan ngeihmi pathum sungah tu hi kho i Kawmi nih kan ti khawh tawk te Malaysia kan lung lawng Kawmi nih kan kan do hai tiah laksawng kan put piakmi minung pathum kan pe hai tu caah Amy Lairam caan lai nih lawng hi sersiamtu le himnak ding kan si. Tampi kan i le. A sim kho nak iangin kan setin thar chuah chinnak usi. Pathian lamah lam dawt ruangah ai phai pawl zong sifak na can tete zong nu le pa nih an nunpi hman ko nain nunnak damnak ngaingai a ngeitu cu Pathian na hi. Namah nih zong Long I how about Chelsea? Any Chelsea fan? Oh, khon khon tia. Oh, only two? Oh, kan group hi khon te fan an um bak lo eh. So. Siangpahrang ka hmuh tikah a lianngan siangpahrang ka hmuh tikah sui cu mah hi a si. A zungzal dong loin vanram ah khin Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha ka dawt caah Jesuh a ka dawt, amah ka dawt ve. Jesuh a ka dawt. Laksawng tete kan ngeihmi khuami nih kan bylaw sung kan ngeihmi cu ranganak khin nau laksawng tete kan pe hna i tho cang te ah nau laksawng piak ding i cu leng ah kan bylaw ṭha tein kan hnemhnget cangmi cu nau a ngeimi paohpaoh khi a suaka tlawmpal ah nau ngeimi vialte khi kum khat ah kum khat ah tiah nau pakhat ah zohnak laksawng pakhat te. Moses C. Lian, Masters of Arts in Teaching. Joshua Tong Zalian, Bachelor of Science in Software Engineering. Sui Chin Sung, Bachelor's of Science in Biology. Sung Rem Par, Bachelor's of Arts in Social Work. Bawipa, tling tein na kan chiahpiak. Bawipa na kan dawtnak. A ti a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Sermi nun in caw khawh lo, Sithiamnak in hngal khawh lo, man pe khawh lo, Bawipa na kan dawtnak. A ti a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Bawipa kan nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan. Thleidan nei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dong ti um loin thleidan nei loin kei caah a si dawtnak Pathian. Duhnak dawtnak kha sak ding tampi um ko hmanhsehlaw na dawtnak kha kei caah aa sung bik. Bia dawh bia ṭha tampi chim ding tampi um hmanhseh na dawtnak bia chim hi kei ka duh bik. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan. Thleidan nei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dong ti um loin thleidan nei loin kei caah a si dawtnak Pathian. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan. Thleidan nei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dong ti um loin thleidan nei loin kei caah a si dawtnak Pathian. Bawipa na sunglawi ko seh. Hlasak pumthawh ka hlasakmi ka ngaihchiat le ka sak khawh lomi hi amah hmutu nih i ruang kan pu a ṭah tiah ṭah thut bia zongah na ruatmi tampi nan um kho men. Hi ka ṭahnak hi ka thinlung ka ruah lawngmi lon hi kan dung lai an tarmi kan pi le kan pu mit a man dei saktu hmanthlak ka hmuh in ka ngaihchiat voikhatnak ah a phuang. Cun a pahnihnak ah tuhniang le tuhniang ah hi vialte a vung chuak kho deuh. State dang in a mang phatu tuhniang le tuhniang kan tan ngei hngai mi te te. Na min cih zong in tan si bawng hai ka ti lo i nang hmun te hin ni le far kan tan ngei hngai mi tuhning tahning kan tan ngei hngai mi hi ni le caan sunglawi ah sunsaknak le upatnak rum a vong suaktu ka tan ngei hngai mi tuhning le tahning le nan zapi te nan kut zong ka tan tlai hngai kho lo i hi nang hmun te hin Pathian nih thluachuah za rum lam tan hruai ko seh ti hi han sim tak ka dawi nan cungah thluachuahnak tlung hram ko seh. E Mosipa na ti mangin caan thiah ning Baibal sung ka zoh ahcun cu minute panga te cio caal man thiah hngai tikah khua ka ruat i a minute panga hringhran cu iai le ka sim te hi ca ka ṭial tia i cucu nazi zoh hrat in ka sim i minute pali liam lo ka pawi. Minute pali liam lo ka pawi panga an ti ko tung minute pali ka pawi cu kamah ka sungai lo te ka ti. Ka nulh ṭhan i pali le seu hrawng hlang ka pawi viar lo. Sim ka dawmi cu hi biasaherh nak tete te hi kan pu kan pa rum pehtlai te ka sim dingmi tawi te lei. I a pakhat nak ah kamah dirhmun te sim ka dawmi cu I tluk in ei nan pu santlai lo hi a ma dawtnak hngai ti hi a pakhatnak ah simlon ka um kho lo. Hi ni le ran ni le caan sung zong ah sunglawi tein hal a dawi zungzalmi pakhat ka i mido fong zong ka i cucu i na i tuhniang tehniang kan ngeih sun hngai mi hi tluk in sunglawi te a man tu hngai mi Thlacam lio te tal ah a mui ka hmuh hai ve lo hi tiah khua ka ruat i ka ngaihchiatnak thak khat a suak ṭhan. Ai nain khua ka ruat ṭhanmi cu Pathian nih a dawt in ni caan ah sunglawi tein tu le te hmaka biachimnak ka hmuh hi ka caah a sunglawi hringhran ko ti hi ka hmu i a pakhatnak ah Rangan hmasa te ka dam lo kong kau in pehtlai tian han sim ta ka dawt duhmi cu ai ti hin tul hniang le te hniang hmun ka kip nan thin ka tan phan sak hnai zungzal kho ti hal za pu ruah lo pin tiah nan thin a phang zungzal message ten ca ma kuat mi tampi nan um ama khawl mi tampi nan um kho ti na hei deuh tiah ma hal mi tampi awkam ka za Doctor pawl le sayamah pawl nih ka phone silent te khi na phi a hau atu le tu biak tiak ik ti ka tiam a ti hnga i ka phi i hon khi ka tia ti lo i tuni taniang vialte ama sawm a bian tu te te ka tan le hngai lo mi te te zong hi nang hun te hin mangai thiam so lo santlai lo rum ṭawnṭai rum ka ik ruangah ka tan let hngai kho lo ti te hi han sim tak ka doi curum pehtlai tia in tik thak ruah lo pin ka ti ka thak i cuti cun sekhan ah zapa ka te ka tia han piah hnik ko ti ka ti cu ka tik thak cu piah tiak nak ruang ah cun cu nan halung a ṭha lo tiah ti lak in umbelam i ambalam in luti siyong pia cun cu direct in anmah nih ma kuat hnga i Julie le pa hi ka hem zong an vong kal kho lo ve cuti cun an pa ti inn ah an ṭin i puan zei lo zun lak te pa lam kho tiah zapa zong na ti ti cu inn zong tin kamah lawng sizung cu ka vong pha i a cuti ngaingai ka hi lei maw ti ka ti minung kan nunnak le kan ning cu chim khawh lo i ti tin tawmpal a vong um i ka tik thak cu zan hin hi zan hi hi me lo bak in ka um maw Pathian hiti tik thak in maw na tepa he ka thi ko le ti ka ṭap ihkhun cungah ka lawng vang tia ia ka ti tiak pa ce um tung lo ti ka ruah tik tikah ka khuaruah a har. Ai nain doctor le thiam pawl nan ti tikah na cuap ṭhalo khui a hau ti tiang ka pha. On le tin kamah lawng ka um tikah on le ma kawh piak u mira on pakhat nang ka thiam lo ka ti ngai te on le tin ama kawh piak ngai on le tin minung pahnih pathum hi cuti cun on tan le piak tu ding kan i tiah na lungre thei hlah kanmah nih un kan tan leh piak lei tiam a ti hngai doctor thu a hal ngai mi vialte cu un let nu pawl nih a ma leh piak hngai tikah ka lungre a theihnak khun le ka tu le rethei ka piak nak hngai cu hi na dam lo nak hi operation tu na hauh tikah na thi zong tampi a suak kho na cuap khi i ka ti le a kam ka timi khi re ma ik maw tan piak ma ik lei tikah cucu thi kha suak kho me se zong kan tam pe lei cucaah ai nan na lungre thei hlah ai kho ti bia i na i lei ti nak cu ei lo tiam a ti hngai tikah cucun ka thinlung a pur cuti taktak cu ma ka ik ti ka ti ai nain Pathian na ṭha tuk i ka tuhniang le ka tuhniang le hi nang ram ah An mang in a bik in ka lungtirnak cu masi nu le pa cung zongah ka lawm tuk hringhran. Ka pua cuti thei thei i on le ti leh piak i cuti kha ti ti men in thil a i khawh ṭung lo a i lo le lo zong an leh piak khawh mi an cin hoi piak mi kho tampi kho. Cucaah ka si rem hringhran lo ti na i paruk in a si nu thlah pah hran ti cu paruk in ma zuan hnoi. Cuti cun ol dak tha halungla dak tha hem dong ama ma ne ma bia son piak cuti kha ti cun kan dir kan in vialte ama sim piak i cuti cun dot khat hun dot khal ka le a pahnihnak ah hani cung ka tunu cung zong ka lawm te. An pahnih nih tin on let tete te zong na biak piak in cuti cun on let ko hau ti kanmah ka tu le nih on na male piak na hai cung an pahnih cung zong lom tiang nak ka ngei. Ama vong zo tu le ma vong khen tu sui le ngun so le ban ma vong hram tu nan sapi te lom tiang nak sim chok lo ka ngei ti hi hal sim tak ka doi chu long lo. USA min pi hrim hrim in zohkhenh tiak nak ding zong ah hi tluk in tuniang taniang kan tan ngei hai mi vialte nih kei dawt awk tlak lo hram awk tlak lo dawt nang hai vialte he kei nih i hman tan sang khawh nang hai ka ngei le lo. Pathian tu nih thluachuahnak rum nan tuan nan sial le nan um kal khuasak nak ke Pathian tu nih thluachuah za tan umpi ko se ti hi cucu han sim tak ka do. Cu lawng lo a bikin rangana tie nau kan ngei hai mi tete kinte tiete i seh manghui le tiete i seh na thathong le mersi tiete i seh te pa pakhat te nu pahnih an i ru te ka ti an min cu ka palh hai sual panga cute cu nih santlai lo kan pu pahra me lo ma tiah laksawng te zong nau ngei tete nih ama piak ngai mi ka hmuh tikah tampi lom tiak nak ngei. Cu lawng lo USA rianṭuannak in i seh hinang ah kum 60 le kum 5 cung laksawng te zongah ka min a tel ve ka ruah tikah i tluk ei mi van ṭha ka i mi sunglawi ka i khi tang ti ka ruah tikah ka ngaihchiatnak ka i ngaihchiatnak thei thei lo ka lungtiangnak le Jesuh Khrih man dawtnak ka lungtiangnak hi cute cu han sim tak ka daw. Cun a dongnak te ah hi ni chan sunglawi hi ka ruahmi cu atu kum cu hei kan liam cang i kum thum voi khat satiluan kan timi hi caan ka hlarang taktak. Kan ngakchia lio cun cu Christmas tuah thok cu hla vui in kan za ai nan atu cun cu Christmas kum khat a liam hi zak man ai lo. Cu ve mangin hai kum kum 2028 dang te kan phat ahcun cu satiluan tuah ṭhan ai lei. Hi ni caan hi tie nau rianṭuantu tete te thinlung zong i seh a vong suakmi thinlung zong ah um seh ti ka dawtmi cu hi tluk in Pathian nih kan khua le kan ram kan phu kan tawk lo Reverend dirhmun zong a mang phat saktu kan Pathian a i kan ma phim thiamnak um lo le mang zong Pathian le hman i Reverend dirhmun zong a pha kan ngeih chun te mi a i cu lawng han ik lo in Hei ti te hin tu le tia hi vialte a suak lomi kan tampi rih cu mu. Ai nan ei kho vialte kan vong suak a hin him him han i Pathian di i tluk nei hai phai han dawt ti hi ka ruah tikah a sunglawi taktak ti hi leng chim awk ka ngei lo. Curum pehtlai tian hi ni caan te ka ruahmi cu hi tluk in Reverend kan ngeih ko mi cu nipi ni ah a can tiak lo zongah niruk ni ah kan von ti than te i ko zong a caan kan von suai tik zongah hi tluk in nipi ni mang tein pum mang tein kan tuahmi October thla thla tho deuh maw thla dih thong thok maw ti mang lawnglawng kan tuahmi ca hi ni caan hin Bawipa zan riah hmannak hi sunglawi tein hi hnung zongah kum thum voi khat dan tuahmi caan te tal hin hi sunglawi tein vun tuah khong la i tluk in sunglawi tu te ka mitthlam hin hi ka chon tikah cute cu nan thinlung ah tang sel ti hi a dongnak ah cute cu han chim tak ka dawmi a si ma cun ca sau vial bo le ca ka hoi le te te zong ca ni zet la ve ding ani ca hi ni le caan hi hi sim ding ka tim tiang mi te tawi te in ka zon sim ta ve le. Hi atu ta kan hmuh bangin a voi 43 nak Laitho puaipi le Siatingkhuai Sunday tiah ni caan hin hi chim ka dawmmi cu a pakhatnak ah biahmaiṭhi ah chim ka dawmmi cu kan pu kan pa nih an un an an ka zakmi pakhat cu der ah der khat thau ah thau khat an timi a um. Der ah der khat thau ah thau khat. Cucu a sullam cu lungkhat te thinkhat tein khuasak khat hi chim dawhmi i cucu zun a hrilhfiah lem lo mu cucu zong i ta sila. Cun pehtlai cia ṭhiamṭhiam in kum 1983 in pehzulh tein hi ni le caan sunglawi cu thlacam i seh timi a i cu ve bangin ni sunglawi kan tuah pehzulhmi a ihnak hi a thupitnak cu biakam thlacamnak a i biakam thlacamnak kan ngei lei ti men ni loin cu biakamnak cu tlang thengte kal in minung pasarih nih thlacamnak thawk in cuticun ngeihmi a i kan phungphai cauk chung zongah hi ni le caan hi cu pehzul tein vun tuah ding ti thlacam menmi pakhat a i cu ve bangin thlacam a thupi tuk ruangah ni ni ah kan tuah zungzalmi a i philh lo awk hrimhrim a imi ti hi a lang. Cucaah nihin ni ah kan vong suah hnawhsanmi hi a bik in amah kan pa philh lonak lawng ik loin hi ni le caan hin i tluk in a sunlawi ti cun cu thla cam khat le hu Pathian he malum bia chim le hu muihnak sungin ceunak a ngan petu kan Pathian sunloih le hu thangṭhat le hu kan nun zon chek te le hu ti hi hi nih a sawh dawh sanmi i ti hi hmuh khawh i cun vailam tung phun ni hi a kan zacuahco nain ani caan i ve bangin hi vailam tung phun ni hi October ni 24 nilini ah hin hi 51 minung kai in thlacamnak kan ngei. Hi ni caan hin ni nan pu nan pa santlai lo kei zong hi 51 a kai thlacam sung zong hi ka tel ta ve. Nan mit ka nihin ni caan ah nan hmaka te ma hmuh hmai ṭiam tuam hi ka i cu lawng hmanik lon ani 27 ahcun cu vok thau in tlang i thlacam lawng hi lunghi te loin vok that hrimhrim hratin hi thlacamnak ngeihmi hi fehsaknak kan tuahmi a i ti hi hmuh khawh i cun thongkhat kua 40 kum sari October ah lungkhat tein thlacamnak ah Bawipa an halmi a thupi cu kan zak cu co kum ṭha voinak seuhra seukhat thup lo tein kan tam pe lei tinak le Japan ral in kan luat khawh nak hnga ti le thianghlim tein kan tam ve lei timi he i hi nang sung nih a thupi taktak ti hi ka ruahmi cu kum ṭhavoinak kan har kan pang buai tikah Bawipa kan hal ahcun cu kan ngei ṭhan le ti hi zumnak te rum thla an cam i mithmung tein khualun tuan ah kum ṭha taktak an voi lungtiangnak an lansakmi ek cucu kum ṭha voinak lawng hal loin an sim rihmi cu khawti nan ti ma tiah kum ṭha kan voi ahcun cu khuanu khuapa nih pulvon sum awk in kanmah lawng awk din i ngeih le thluachuah hmuh i loin khuanu khuapa he mah pur a summi a harsami a bawmsan khotu cawsung cawphal a bar kho ve tu kan i khawhnak ding hi biatak tein thlacammi a i ti hi hmuh khawh i cun cheuhra cheukhat thup lo tein tiah an timi hi cheuhra cheukhat kan phaisa kan hmuhmi kan ṭuan kan kawl i kan hmuhmi lawng hi hi thlacamnak hi an an cam dawhmi lo caan zong hi cheuhra cheukhat ah hin hi kan caan kan nunnak zong hi a tel chih ti hi hmuh khawh i cheuhra cheukhat kan ti tikah caan hi khaw ti nei kei ka nunnak hi ka hman Pathian lakah ah caan ka pe deuh maw vawlei ah ka pil maw ti zong a van chek tu ah hi cheuhra cheukhat hlep lo ten piaknak ding zong nih a sawh si ti hi ka hmuh mi a in cun Japan ral in kan luat khawh i kan vok te kan ar te kan satil zuatmi rum him ten kan kir kan vong hmuh i ka cun cu sari in kan tan thang that lei thla camnak kan ngei le an timi zong hi kan hmuh khawhmi cucu a tawinak te te ni si lo Satan pennak in kan luanmi philh lonak a ing mangin hi ni caan hin khual tlawngmi kuli a lekmi ramsung ramleng a ummi vialte sahlawhmi vialte cun tenu tepa kan ngei haimi ni le far tu le tia ummi vialte caah biatak tein thlacam khatnak tuah zungzal mi i a vung suakmi zong nihi ni caan he ni aw kei hi i kho ti nei ka nun tiah a ti tami ni cun cu hi ni caan te tal ni ka mit khua ma tei sak tu he huai ai Pathian a ik ṭung cu Pathian cu a huai a hawl pei timi a hem ah lawmbia le zaangfahnak a haltu pe tling cu ni caan cu maw ka sunlawih lei lo tiah nun a chek te khomi paohpaoh nih vong chuak in hmunkhat te ah thlacam i sunsaknak in an rian an kul rian zong kal ta in an lo rian inn rian zong kal ta in hi ni le caan hi pel lo tein thlacamnak ngeihmi he i ti hi hmuh khawh i Cun a dongnak le kap la, a beunak le kap la, amah ni le caan te ing bangin pakhat te han chim ta ka dawt ṭhanmi cu amah puahsong ka puah nih amah puahsong a hnathlang te ah a zakmi cu a ceu ka maw masan na khori tiin a zata. Cu a zaktakmi a bet a hnathla-mi hlasak aw a zaktakmi cu khuasung ah cu aw cu an vahpi. Vahpi in a za. Vah khuasung an vahpi. Cu an vahpi thawng cu a cu thok cun Pathian hi ka biak awk hrimhrim ai tiah hi amang an hnathlam i a puahsommi a hi a hla te an saknak thawng le khuasung an vahpinak thawng in Pathian hi ka bia hrimhrim hau ti hi hi thokin Pathian biaknak hi a dawt le a lung a suahnak hi amah bia tuanbia an ṭialnak te kan hmuh khawhmi cucaah Mi a peng pumpi a um i a cu zong cun cu thlacam a cah takmi cu haiphai hi kan zulphung le kan nunphung in karhlei lam lo tein zumnak ah a pial um hen lo tein lungkhat tein sakhat tein kan biaknak pakhat te hi kal zungzal le hu daw te zungzal le hu cepkeng te zungzal le hu ti hin hi a ruah ruangah peng civuipi hrimhrim zong hi a hleice bakin haiphai khuami nih kan zumnak leng in biaknak dang ah a kal le a peulalmi le a vakvaimi kan um sual nak hnga lo thlacam fak pin man bawm ti hin bia a cah takmi hi kan hmuh khawhmi i a donghnak ah Cu thlang ah thlacammi mino deuh tete nih nan cinken ti kan cinken ti ko ka ṭha rua ti ka ruatmi cu nan diary te nan thinlung te ah nan ṭial piak dingmi cu hi tlang thlacamnak vailam tlang cung zongah lung Mandalay lung special phur in a ṭialmi sungah Pastor Tin Khuai, Pu Sang Dun, Pu Sa Lian, Pu Ral Duh, Pu Tin Lal, Pu Tin Thang, Pu Za Khum hi le hi an min philh lo tein kan cinken piak awk ai ve ko rua ti hi ka ruahmi. Cun a beunak te hi kan pu kan pa nih khua kan um tak lio le biakinn hlun te zong i seh Thawngṭha a man chimmi Baibal vialte hi a donghnak ah chim ka dawi. Efesa 4 cang 20 le cang 7 cang 20 le cang 8 ka te cu inn nan ṭin tik zongah aw hi hei ma kan pu kan pa nih a rel tak le a sim tak hngai zungzal zarh cang a cawnpiak hngai mi ti nan thinlung a cinken awk ka ruahmi cu khuachia caan ṭha pe hlah u. Fir, fir hmangmi cu fir ti hlah seh, amah ca i ding tein pawcawmnak caah le sifakmi bawmhnak caah rian ṭuan seh tiah Baibal caang kan relmi nan relmi kan hmuhmi ca i cu ve bangin tuhning le tuhning le hngai u nihin ni caan hi ni pakhatnak ah le kan thim tia kei le nang hi tluk in khua man dei sakmi le hi tluk dirhmun kan tuhning le kan tuhning le mah chalai nan ti a sim han ka thiam lo hi dirhmun man sak man phat sak tu kanmah tawk ten hi tluk khak tawk ten kanmah tawk ten a man dir sak tu huai kan ma fim thiamnak pakhat hmanh a te tung lo Pathian man dawtnak le a dawtnak kan vel a zat tuk ruangah kan sual kan palh rel cawk lo in kan phu kan tawk lo in kan sualnak thilri vialte Jesuh Khrih nih a man ṭhawl piak le a thihnak in a thawh ṭhan in a man hrawmtu kan Pathian hi maw kan philh sual lei ti hi kan nun ah check ta zungzal tein. Cu nun te cu keng zuzal le hu tiah tlamtling lo pin cu vialte cu ka sim khawhmi sela a sau deuh le kho ruah ziam a thiam hram te Bawi Khrih min ka tan sawm ngai tampi lawm tiang na ka ngei. Thank. vialte hi ka tin ka tlak lo pi na kum hi a hram ve cang. Humtu a thi cang thok ka ti ah nang sim ve hnik le ti ma ti ngai ti khin i hi tan sim ngai thok ron ti ho khi kan ruat te tiu teu i sim ding hi ke ka ca cun cu ka ti mi le ka hngalh mi ni hman um lo. I ka sim dawt mi te te tu hi minute 5 tian ti mi khi kei cu thusim thiam hlang kho tilik kheng tlang ve cun vel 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 lang in kho cu ta sim dawt mi te i ti mi tu ma ti piak thiam lei cu ko i i sim lang tiah ka ruah tiang mi pakhat te tu cu 43 hi tinkhuai san ve in kan hman tikah atu i kum thum dan i voi khat te hi sathiluan in tiah timi a tintiak mi kong te hi hi te hi sim ning la ka ti cu ti ka ti mi i ko hi ka bia sim sau pang ten to khua rua ye tu ma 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 thiam lei cu ko a sim dawt mi cu cu i ti mi te tu hi ma ruah piak thiam hram teu ti mi a pakhatnak ah tan cha ngai ka do. I kan Bible tuanbia Exodus cun kan zong zoh la ka hi ahcun Israel mi mi miphun cu Egypt sal ah kum 400 sung an tang timi khi kan Bible ca kan hmu. Khi Egypt sal kum 400 sung an tan sung ah hin khi kum 400 hi han tuak lan hei le hi kung la a khi sung i hrinsormi Israel minung ti le nau vialte nih cun cu Israel i an nunphung an zatlang nunning vialte le an ikning le an on an an khi kum 400 sungah an an philh lo an thlau lo. A zong suaka te kum khat kum hnih zong nih an on an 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 miphun le an zinci phung le phai khi an nu le pa nih an zon cawnpiak hna khi ti cun Israel hi a hang i mi an i timi cu atu tiangah tuanbia kan hmuhmi a i cu kum 400 sung an tannak sung cun Pathian nih Moses cun hmang in Israel ram Kanaan ram ah na kir lei ti Moses cun hmang in a kir sak hngai tikah khi a kirnak ding lam khi atu fimthiamnak in zong zoh le motor san le vanlawng san zong zoh Egypt ram le Israel ram ah cun cu nai te a imi khi tilik kheng tlang vel in tek sak hngai ding in kum 40 sung khi kir ding khin a tuak mi cu kum 40 sung ah lampi ah an hring hngai an hrar hngai mi zong vialte zong khi an nunphung te le Israel i nunphung te khi philh lonak a cawnpiak pahnak a timi le nawlbia a phunphun Israel i i ning tuanbia le timi cawnpiak pahnak ah te kum 40 sung khi dilik kheng tlang ve in ya Kanaan ram cu an lut ti khi Bible caah kan vom hmuhmi a i atu tiangah Israel miphun hi minung tlawmte an i nain atu tiangah ram ṭhawngṭhawng ram ṭhaṭha an nih a hulhak hem hret khawh lonak hi a nunphung zalam le hlan lio i a nunphung ik ning le Pathian a philh lo ruang i rawn timi hi mifim thiam nih cun cu an chim mi a i atu lio ah Israel hi hlan deuh lio kum thong hnih hrawng hram tiang khin khi cu Israel minung nihin hi a zon hrin ngaimi Israel in a kekmi minung paohpaoh hi vawlei cungah a vak a ṭhengtemi Israel miphun paohpaoh hi a hrawl ti khi i ko. Atu ah Mizo miphun le ti mang cu Israel ah mi zong khi an tampi an ti. Khi khi kum thong hnih i ti hrawng hra le i khi i ti cun Israel cu an ning an tuanbia khi a zong i cu cu ka sim dawtmi te ahcun cu i khi ai dawtmi tu ti hi man ruah piak ula tiah kan sawm ngai ka dawn. I kan Lai miphun hi sifak santlai lo kan iknak hi Israel miphun kan i kan lo tiah a timi kan nu kan pa zong kan um ve. Cu bang cun keimi hai phai cu kan pa le zong nih kan i an ti bilmi cu hai phai minung zong hi kho Pathian i thimmi Israel miphun kan lawhnak he um ve ti hi an ti bil. Hi nang zawn te hin hi i taktak rawn ka timi thil pakhat te mithmuh kuttong ten thil ei mi keimi hai phai cu khuasak lakah miphun fim thiamnak kan ser tuk sela i pau i pau in khuasak la le tiah a tlukmi minung kan i lo. Ai nain haiphai kan ik ning tete le kan tuanbia tete zong lo lak tikah tu tiang zongah hiti hin han sim thok ning la porhlawt ti le ti zong kho mi nih cun caman catu zong nih kho an man ruat ngai tuk. Inn 40 te ka thang ik lio le ti mang zong kan peng kan tlang ah lentecelhnak tete ti mang a hoi khuadang nih cun cu bawlung sir le ti mang ah minung pakul kul he lawk te thluh thluh in an sir. Keimi hai phai cu kan tlangval patung he phun khat in bawlung team kan kal zong a kho a minung 12 a tam lak a tam tling a 14 ti mang te hin hu lawk te tu ngei lung thlek thlun he kan kal bil. Ina in khuasak lak in hai phai nih hin kho tik hmanh ah pathumnak a tla ti hmanh um tha lo, pakhatnak hlah to pahnihnak ti hi a tla zungzal. Hi hi zong rualak tik hai phai a thiamnak ei lo, a bawlung siran thiam ruak ei lo, a hi mang te te len te nak hei ti mang in se khual hu hla me dir ning ruah tikah hi mang te te hai phai man dir pi rual ti le mang ka zong ruat bil. Cun vawlei la ik ning vawlei la ik ning zong in cu cu i sok sela Khrihfa an han dirh tikah inn 40 te cun an han dirh tikah khuasak ah peng le tlang he mah seuhra seukhat hei ti bang te te piaksannak te te le hei ti bang zong in khuasela i haiphai nih hin seuhra seukhat a bai ti hi a ngei thah lo. Cun haiphai seuhra seukhat hi ingthawng a lai in an vun tuak tikah hin hi a tlawm tuk e ti hi a um lem lo. Haiphai hi a tam lakap la a ba thah lomi ti hi san kan tlai lo nan ka thang i cu lak chung cun Pathian nih a man zon hmang i kan pa le cathiam lo tin khuai zong cu kha cathiam lo pi in cuti cun a hang i ina in Pathian nih man zon piang ngai mi a pakhatnak ah Dr. Siang Kung in i seh, cun Sia Thang in i seh, cuti cun Pathian nih haiphai ca a zon hman ngai ning ruah tikah Dr. Siang Kung zong khi sela haiphai mi ka man tam sak tu, cun Sia Thang zong khi seh, cun a han sang tu ngai ah an tuan bia ing ning te te tu Kelvin pa zong i seh, atu ah hung ka cing ah cawi te zong khi sela kan peng kan tlang he ma thusim holhrel te te hei ti mang zong ah kanmah khua to te lawng hman i lo in peng le tlang in bosan awk le cun ani ti awk tlak in han hman minung hi haiphai te in kan han ngeih hai khawh ning le mang zong ruah lak ah cun haiphai hi i Pathian thimmi miphun kan i ve rawn tiah ruah ṭha hi kan i rawm ti hi ka zong ruat bil i cu cu vial cu kan i kamah haiphai i Pathian nih a man dirpi ko rua tiah ka zong ruahnak thil cu cu kamah i ruahnak. Cuti mang cun kan haiphai chat nih hin hi thongkhat thongkhat zakua 90 kum nga ah hin general meeting ah an caihsahmi pakhat te cu atu lio ahcun cu atu mang hin ramdang ah a ummi pakhat hmanh a um ti lo ve. A vaimi tete Hando Angting cun in cozah rianṭuan in Hakha Thlantlang Falam tilawng cu haiphai mi tenau nih a phat khawhmi an i a cimang te te zong hi kha hmala caan ah kan tu kan ti hi Kawl la um rum Hakha um rum Falam um rum hi hi haiphai hrinsor kan i ti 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 nak ah haiphai chak nih hin hi kum thum ah voi khat tal hi cu sathi te in haiphai chak nih hin hi tuahpiak in ti cun i kawh ngai le pum tontiknak caan ṭha hi ngei khong la timi haiphai chat nih ngei ung la timi khi 1995 khin khi caihsahmi an ngei i kua ruk a khin khi domdah kha i rua atu na voi zetnak ti cu hi cu kua ruk in kum thum a voi khat in cu voi riatnak mei lei voi sarihnak mei lei cu cu i cu lio ah an an tuahmi thil pakhat te cu tuah biak cung nawl pa nih cun cu i kan khua pastor a tuan lio ai me i ka khona ne i ke cu nang lio ah cun cu haiphai chan nih cun i hman laksawng piak awk ngai khi khual in i i hman an ngei lo. Cu nang te cun cu sapia an pe ngai. Laksawng khua le vok sungmi paohpaoh kha sapia an pe ngai i cucu Biak Cung Nawl pa nih khin khi cun ah cun cu sermon ah a hmanmi thil pakhat te tu tiang ah ka lung a ummi hinang i ramleng a suakmi tiang zong nih khaw hi hi a tuanbia te hi hi sappi a tuanbia te hi philh lo awk thil hrimhrim a i ti ka ruahmi cu Haiphai chan nih hin cu i haiphai in a vak a vaimi vialte sakpia a piak dawtnak a sullam cu Hi haiphai hin nan chuahtak tikah haiphai cungah nan lungfah nan thinfak in a ummi nan um le haiphai cungah lungfah thinfah in vai hrat in haiphai cu tiah hung a sitmi minung zong kho haiphai chung kan um kho. Cu vialte cu haiphai nih ti in nan lungfahnak hi ti lawng in kan tan tawl hngai lo i hi siapi hi kan tan teng hai tinak caah khi vial khi cu sapi cu laksawng an pek hngai mi i cu lio ah Sai Thang nih sermon na tuahmi cu thingtleng teng khat te ah haiphai hringsor cu to khat hi ti hi kan kan sawmnak hngai i tiah haiphai chat nih tin te hrat in hi kum thum tan i voi khat te sathi luan hi hi haiphai chat nih hin hi a zungzal in von tuah le hu timi khi a tin tiak mi ik mang in nin ni zong hin hi sim ka dawt mi cu nin ni ah te le nau hrin le sor hi vialte tute ah kan pu yon ne hang ti bangin haiphai a man va mi ti le nau nan hrin hngai mi nan hrin sor hngai mi ti le nau zong hi ko haiphai hrin le sor ah a um ve mi haiphai hrin le sor hi kan i ti mi cun haiphai kan kan thih hngai mi ti le nau vialte zong nih haiphai i hrin le sor kan i haiphai nih haiphai chan nih hin hi thlacamnak in an philh hngai lo timi te hi nan hrin nan sor cung ah hin hi vun phil le vun sim hngai lo vun rel hngai hi ui vun patang cio hram cu la ti hi kamah ka cei tu te cu ka ser mi i ko cu ve mang cun hi haiphai chat nih hin hi a tin tiak mi te hi a kenkip in a ummi hinang zu et ram zong a ummi upa te te zong nih hi thil hi a sawhsawh i lo a sawhsawh ik lo nak cun nihin ni caan hmanh ah kanmah mithmuh haiphai hringsor kut ten kan hmuh mi nihin ni ah atu ah kan han ti tiang bang in hinang i hla sami kan te nu Rosi zong khi ka ti lo khi tuk in a hang ik zong khi kho khi mang te te zong ka kum thum dan voi khat te te hiti hin haiphai hringsor kan nan iknak hi tin von hrawm tha tin ani hu ri nei ni hu ri nei ti mi te le i hi nan von ti te khawh mi hi hi te pakhat hi haiphai chat mi hi kan tu kan ti he von philh te hau se ti a tin tiang mang hala caan zong ah kum thum voi khat te cu hi a tin tiang mi hi vong hrawm khu le vong tel khawh zungzal hi von ruat tia in hi sungah hin hi hinang US ram i a um US ram zong i sa kan kip in a um mi upa a tuan mi te te zong nih hi a tin tiak mi hi a thunang ah haiphai hrin sor in kan tia kan nau ka dang miphun dang ah a va mi minung nih haiphai von hrui ti loin a um ko zongah haiphai nih cun cu a man hrui hlam lo ti ti loin a caah tha von campiak dingmi le an hrin an sormi cungah tha von campiak le haiphai hrin pawh na ik timi von leng dingmi tu hi haiphai upa a von tuan zungzal ti ni hi kan ngeih khawh dingmi i sela cunang ah ne da tingah sim ka dawtmi cu cu sung cun Kawl phung tuk ah nuakuai ciakaih timi haiphai hrinsor in kan thleidan te pang cu kan then te pang cun i i tu ring timi te te le cun haiphai kan pu kan pa nih an thlacamnak te ah ka kop tiak ve le haiphai tang ah ka um ve cun cu i i tur timi te te zong hi ko nu le pa zong le ti le nau zong nih van tuat cio rih le van tuat cio hram le hu timi te ka bia zong a sau le ka sim dawt mi vel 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 in ko a cin zong nan cing thiam ve lo cu vial cu ka sim khawm mi sela ka lawm tia. Thank you. Kan te hniang le tu hniang le nih mit khom bu deuh man sim la ka ro nan mit khom bu lo mi nga thing kan ti ke ni ha mi la man ki hai nan tu kan sim ok ka ti ca kan nu kan pa i an an i mi sung to kin cin ok that ru ma ti ke ka han sim te le kan pu kan pa Peter le Paul mang i kan ruami kan sa tu khoi cu thongkhat le zakua le 38 kum in Pathian biaknak hram a thok. A pahnihnak khuami zong nih a pahnihnak khuami zong nih thongkhat le zakua le 40 le kum hi kum in Pathian biak hram an thok. Japan ral a kai tikah thlacamnak ngei in cuticun thlacamnak an ngei. Thlacamnak an ngeihmi an biakam ka hat ta han sim ta hngai ve. A pakhatnak ah Pathian kan zum cang caah a huhman zurim nam in kan um lei lo. Zohsian kan um lei lo. Khaini kunzang zong huam ṭheuṭheu in khua kan sa lei lo. Pathian kan zum mang in ding tein le hmaan tein kan nung lei ti biakamnak an ngei. A pahnihnak thlacam lio zongah suh le lu an dawh lo. Hinak a ummi vialte zong hala nan umnak cio zong ralring cio ti hi ka dawtmi thlacam lio ah suah le lu um lo tein um nan zuam te lei ti ruangah thlacam cu Pathian rungkam biak piak ca i ti hi nu le pa nih an timi. Cun kan dam ko ahcun cu pumnak zong nanmah nih nan si thei cio ah pumnak a um i cun nan dam ko ahcun pum lo na huh man nan um lei lo. Nan tung saruhnak men in pum lo tein nan nung lei lo. Pathian a pakhatnak nan upat lei tinak hi an sim. Cun an sim te zong man sala a huh man nih seuhra seukhat zong hmaan tein kan pe lei. Haiphai hrin le sor ei mi paohpaoh nih hrokhrawl in hman lon kan nung lei lo seuhra seukhat zong hmaan tein kan pe lei ti caihkhan mi an ngei. Cun an caihkhanmi cu Pathian kan biak tikah keimi cu Pathian kan zum cang. Kanmah nak van sifak rethei awk awk din awk a ngei lomi kan hram kan zohkhenh hai lei ti atu ah kan Khrihfabu sungin sifak a harsami hramnak an i tikah Pathian he mah city te fang te ti an timi cu acucu bom le hram ai kau cu za kan khuami tang minung paziat kan tel kho ti hi a khinak na lang ka bia hi a sim awkah a har ngai te caah cun sazatin khuai cu September ni 23 1998 kum in a man thi ta i sazatin khuai hi 1946 in saza rian a ṭuan i 1982 tiang Pathian rian a ṭuan. Pathian rian a ṭuannak 36 a i cu lengah a dong tak ding ahcun cu atu thawhkeh hi 1983 in thawhkeh hi kan hmang atu sawm i kum thong hi la kum 25 tiang hi 43 hrawng ah cang lei ti hi atu te cu nan cin ke no ka i ma i lo ma ti hi cu kan han sim ta ngai ka dawt mi bang in man bia ka sim ko man lo ma ngai ti lo. Tuchan kan nun ning zong kan nun ning zong. ṭha tein a duh. Kan pupa lungthin a thiang, lungthiangmi si cio usih. An nunning cu chim kan duh. Ruangkai an duh lo, mi hna zong an hmang lo. Cawnpiaknak ṭha tein an zulh. Chimtu pa upat a si, Pathian mithmai chuang an si. An nunning cu chim kan duh. Lungthin thazaang dihlak in kan caah temnak nunnak fimnak an kan hmuhter. Mi Haiphai khua kan iknak hi i tluk in ai nan upat ti hi a lan caah cucu nan cungah lawmhpiaknak peitling ah zon sim ka daw. Tawi ten kan kut kan zon deng hmai lei i pakhatnak ah kanmah khuami lawng i lo in te kan tu kan tia te te hi dang hmun ah atu mang kan ni sunglawi te a caan piak te an sehernak taktak te rum aman vong telpi tu an zate kan tu kan tia maw an zate caah kan lawm tia tinak kan zate kan kut hon beng ta le ho kan lawm tia la zong ah kan bosan mi an i khuami i pau te aman dirkamtu le i pau te ruahnak aman seutu lam aman hruaitu an i an hem ah kan lawm tia cun a pahnihnak ah rangan ah sang kan mit keu te liang lun sang he chun na tia kan aw seu khat cu kan mit me suah son kan ṭam i cu vialte thaw taktak in rethei taktak in aman rempiaktu kan nu le kan pale vialte kan lawm tia tinak kan kut kan bek ka ṭhan le kha lawm tia cun rangan zanriah thaw taktak in aman timtuah piaktu ka pi te penguk nu le pa kan lawm tia tinak kan kut kan bek ṭhan le cun atu tlawmpal ah zanriah kan awk dingmi hina khuami le tu le tia inn khatpi vialte kan zate ca zanriah man timpiaktu Emi le an sungkhar an cung kan lawm tia tinak kan than tia tutlen ding he a zate an sing cu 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 kan kut a thur kiu le ca cu vial cu ri sel te kan lawm te tuk ti hi han sim deng than ka daw i aman hruaitu upa nan zate cung zongah a hleice in khuami aiawn kan lawm tiah ti hi nang hmun te zong in han sim than ka dawt mi a i cu vial cu lawmhnak bia tawi te i sila kan caan hi tu hi na i seu hman a um ti lo ca cu vial cun i rih lei kho to khua Nihin i a hleice in hi nang kan vong suah i hiti mang in Pathian he mah lomnak bia kan vong simnak ding a ruang tling kan hman hnawhsan cu hi nang i kan tar hngaimi an hmanthlak Saya Tin Khuai le a nupi a nupi min a tiami 1 2 3 voi nga sungah 1 2 Sia Tial Sia Tial ma Sia Tial Lai kan mo cu Sia Tial Sia Tial tha. Okay. Hihi Sia Tin Khuai hi hi a nupi min ah Sia Tial Sia Tial Tial ka ma min ai ve he. Ha ka sim dawn hnawh san cu an min te tal he tu le tia vialte nih kan philh lo awk ah hihi khuami vialte Haiphai khuami vialte sung in anmah hi a pakhatnak a peitling Pathian a biatu an i caah nihin hi anmah philh lonak ah Pathian he amah lomnak bia ding in kan tuahmi ni le caan i te pe ding ah kan sim ka daw. Kha pahnihnak Haiphai khua atu kan umnak cu a voi zetnak kan ṭhial piaknak ei. One, two, three, four, five. Ha? A voi zetnak? Khuami kan i cu kan khu cu khua kan ti hau cu e. A voi le kan hal, ha tapa kan hal le, rimpi pa kan hal le. Kan khua atu kan umnak cu atu hlan ah khuazatai kan um ta. Khuathum atu hi khualinak atu kan umnak cu khualinak kha atu kan umnak kan khua tu le si atu lio te kan umnak cu a voi nga nak kan ha cinken tia lo cinken tia ka phu mi cu kanmah khua kong hi midang va hal awk ṭha lo history hi thleng khawh ai lo no tuanbia timi cu ai ten kan sim a hau kan ti a hau ti cucaah Haiphai khua tu kan umnak cu atu hi a voi nganak kan ṭhial te kan ṭhial te a voi nganak kan ṭhial te nak um hna i cu hlan kan umnak a voi linak hi i ruangah kan kal ta i ruang atu a voi nganak cu i ruang kan ṭhial te ti ta a sim kho mi an um lai maw? An cam i tisa tam ke van hal ngai ruangah. A hmaan kha i ahi kan pupa san lio ah hin ti mual timi khuavang um. Cu khuavang nih cun cu kan pu kan pa cu khuasemi an i cu Pathian an ti rih lo cu Pathian an bia lo khuasia khuahum lungpi le mang cu puahrat tin a ti kan bia theih theihmi an ik caah an khuasia an khuavang nih a ti ngaimi cu kha atu cu a ti tisa tam mei le kep nuva ama piak hngai lo ahcun cu cucu ama piak hngai lo ahcun cu nan khua hi khua ka min sak tu keu le ka hrawk kiu keu le ti hngai cu tikah tisa tam cu khawle an la a mei cu khawle an matan kep nuva khawle laknak an thiah lo caah an khua cu min taktak ti cu a kak kiu keu i khuaruahhar i vel in cu mu a kak kiu keu e kan khua piat cang lei te a rannak bak in atu i kan umnak khua cu Haiphai khua cun cu an ṭhial tiah cozah nawl an information an pe ngai lo khua cozah kha kan ṭhial te lei timi thawngthanhnak pakhat hmanh um lo anmah nawl tein atu kan umnak khua cu an han ṭhial tiak caah cozah nih dan an tak Khaw ti na an ti ngai ti cun cu kha nanmah nawl in iman cozah ti sak lo in nan ṭhial tiak caah tiah cu lio i an cozah nawl ngeitu Lian Mu timi pa nih a thi ngaimi cu nan khua in rimpi tiang cu peruk a kaumi lam nan cok lei ti dan tak ngaimi mu cucaah cun cu cu lio ah cun cu tuak lei cu khaw ṭheng a um lo cu Mawṭaw um lo cu ai tung hru le pokper ti hmanh a um lo pokper le pok khi pokper le popia le mang hi ka hem hem bu hrawng hrang a suak mi cu a cu lio an man mi ye lai tuhmui lai tuhmui in peruk a kau mi lam cu rimpi tiang sun hau cu cucaah cun cu cu lio ah cun cu kan khua inn zatai an i tia cun cu inn 20 le inn thum hrawng an i ti Inn 20 le inn thum nih lai tuhmui te bakin peruk a kaumi rimpi lam cu an sung tak. taktak ti u. Khuaruahhar ai cu a lai cu mui te pe lu a kau mi lam cu vialte sun cu a fawi lo. Cu lawng man im loin atu i kan bawrawn cu tuak lei cu kha tu kan bawrawn atu tiang kan kan sak ti lo cu mu. Atu cu inn 20 le inn thum an ik lio ah bawrawn cu an sun ni. Mi a peng sung hmanh ah kan bawrawn cu ṭha bak cu. Atu lai tu mui bak in inn 20 le inn thum minung in tuak lei cu kha minung i zet hrawng i tur ti. Atu bak cu ni cu tluk bawrawn ṭha cun sun. Lam si pe sir an sun. I ruangah a phi teamwork an ngei cu. Lungrualnak an ngei cu. Lo he lungrualnak an ngeihnak thawng in te minung nih ei kho lei lo timi an ik sak khawh. An tuan kho lei lo timi an tuan kho. An tuah kho lei lomi an timi an tuah kho. Cucaah cun minung kan ṭhawngnak hi khawn ah um te cun lungrualnak. Cucaah khuami kan ṭhawngnak ding ah number one pakhatnak cu kan lung a rual piak hau. Rangante California ah kan kal i cun ahcun cu vawlei cung i thingkung himthing an umnak hmun ah kan kal. A min ah redwood an ti, thingkung san pipi an ti. Cu thingkung cu i tluk in ai an hem ti ahcun a cu thingkung cu ti kum 3200 tiang ah an pur lo cu. Tuak lak kum 3200 bak a raumi thingkung an ni cu. A cu thingkung pakhat cu a hram sung ahcun cu motor pakhat a tlung a kal kho, vak kho, motor lam ah a hung kho. Thingkung pakhat sung ah mong. Cu thingkung cu izat a sang pe 300 le pe 11 hrawng a sang i cun pe 40 pat le hrawng a hem. Cumang thingkung pi pi an khat kiu kiu. Kum 3000 leng kai tiang man ngal lo, tlu lo, hui thu a tlo lei, van ruah zu lei, a phunphun a um lei nan i ruang a ngal lo te an thingkung a cu vialte ṭhip ṭhep in an um khawh ti cun cu an tangla vawlei sungah hin an hram hi pakhat le pakhat an ngiak ti an ngiak ti an ngiak tiang tikah pakhat te lawng in a ngal kho ti lo i ca ti an hram an ngiak te kiu keu pakhat te lawng in hui thuat lo tikah a ngal kho ti lo an hram an ngiak te kiu keu. Cu na cun cu ka thinlung sungah a chuakmi cu aw i tluk in ai pakhat le pakhat pehtlaih ti hi a biapi lo men. Atu i kan umnak a dang te cio. Hakha umnak, Rengkun a umnak, khua umnak, Denmark, Norway la umnak, Korea umnak, Malaysia umnak, USA hmanh state kip ah kan um. I hman sela kan sung lai in ṭha tein kan pehtlaih tiang i kan sung lai in ṭha tein fellowship hawikomnak kan ngei i kan sung lai in ṭha tein dawtnak remnak zawnruahnak rum kan pehtlaih tiang ṭhipṭhep ahcun cu cuni caan saupi kan fellowship a hmun lei i cuticun cu kum saupi kan fellowship a hmun lei i kan tu kan tia san tiang zong a hin he cu ni cun cu haiphai khomi kan i haiphai khomi kan tuanbia cu bang khi bang ai ti hi zon sim awk kan ngei cio te. Cucaah cun cu pakhatnak ah ye hau ye herh ti cun cu lungrualnak teamwork ti hi a pe ding ah a herhmi. Ai kan cun cu tuni hin ah atu santhar kan pha kan khua lu uzi hi global in an tuak tikah thongkia kam kan i US lawng man atu 350 fai kan um. Ai ruangah global im tu i GHF nih kum thum kum li a rau lio khin Rangoon ahcun cu Development Center timi inn kan sa lei kan ti i ruangah kum nga kum ruk a rau tiang ah pakhat hmanh kan sak khawh lo a phi i lungrualnak um lo cu lo he lungrualnak um lo cu ia inn 20 le inn thum man le bawrawn a khi keu an sun lampe ruk a kau mi khi lu kan thuah i ruangah building pakhat man minung a hi vialte dollar i ma zat tlai te mi ni i ruangah tu tiang kan sak khawh lo kan pehtlaih thiamnak ṭha lo cu i lo cucaah cun cu kha ṭha tein kan pehtlai te lei kan ṭang lei kan lung a rual lei ti cun cu kan dum kum hmasa hmasa sinak ti i kan ram harnak a ton tikah kan ram caah tiah ting khat le thong hra dollar suak ko khi a thla sung ah mu. A cucu lungrualnak ai cu. Rangan hmasa thong 50 CNF ca suak. Rangan atu kum sungah thong 30 thong 40 deng a suak. Ai ruangah kanmah khua ṭhansonak caah thazaang kan lung a rual khawh lo. A mak ngai cu tio. Cucaah cun lungrual lo ahcun cu a ngah lo khawh a ngah lo. Kan lung a rualnak pakhat te kan sim ngai man le. Covid ah sorry kan ram a buai bai tikah kan khua hi kan tla kan kal ta kan kal ta kan kal ta inn hlei lian tang cu. Inn hlei lian tang nain ram a buai bai i hmun dang ka dang ten a man fon a man pha a man pha a man pha ngai i cu a man phami ca ralzam ca tiah global nih committee an suai i global nih phuaisi an tuah i ramsung ramleng kan zate kan pehtlai tiang hmun khat rian kan tuan tikah cu a man pha ngaimi ralzam tete cu an duh an herhmi an inn an lo an awk an din tiangin ṭha ten tangka kan nan suah cio i nan nan lung a tho cio i teamwork in ṭha ten rian kan ṭuan tikah atu kan khua i inn zat kan i nan ti maw inn zat kan i ha kan ti lo kan mak khua inn zat nun kan ti lo cu ba inn zat kan i ka pi te inn zat kan i ha 70 le ha atu kan khua hi inn 70 le inn nga hrawng kan i ko inn 70 inn nga inn 14 tu inn 70 le inn nga kan i cu inn 60 hrawng ralzam donghnak a ngei lomi kan khua um tikah ṭha ten lungrual ten kan zoh kan khen ngai tikah atu cu kan biakinn hmanh an tlum te ti lo cu lungrualnak timi a biapi tuk. Kan pu le kan pa an nunnak in cawn awk a pakhatnak ah santhar minung nih kan cawn awk cu ei teamwork lungrualnak. Cu lungrualnak kan ngeih lawng lawng ah hin hi rian pipa kan nitin kan saduhthah hi fawi tein i pau hi a ti ko ding ka ti. Atu le cu dollar tlai tiak cio ah i nan income cu van tuak hmanh u, nan hmuhmi cu tuak cio hmanh u, kum khat sung kan hmuhmi kan cu tuak hmanh law a khi a kanan man rel cawk awk ding ai lo. Ei ruangah i thil hme te hman kan tuah khawh lo ti ahcun lungrualnak um lo caah kan pu kan pa cu an lung a rual piak caah thil lian nan pi pi fawi te khe a pahnihnak number 2 pahnihnak cu ye i ti ahcun kha kan pu kan pa san lio ah hin hi khuahrum pathum an ngei biakmi pathum an ngei tu cu Pathian pakhat te kan ngei kan bi kan bia cu mu an mi cu pathum an pathum an bia khuasia pathum an bia pakhatnak cu min ah Liantai an ti Liantai timi an bia pahnihnak ah Sur a pathumnak ah Lianhung cu pathum cu an ngeihmi. Cucaah khuathar an ṭhial tiak tikah khualun a min i khuathar an ṭhial tikah cu an khuahrum pathum cu lungpipi an i vai puan in puan in an pom hnga i khua khuathar ah khan si hnga cu an pe hnga i zaangfah kan ing ning tio. Cu tikah khuasia bia an ik tikah cu khuasia cu an dawt ningin piak le san raithawinak piak sun le thah hi tuah loin an lungtlon loin a ngah lo. Lo an ṭuan zongah an lungtlon pei lo lo pil hi lo hi ṭuan khawh ai lo. An fa tik zongah raithawinak tuah loin an dam kho lo. Cu tikah sun le tha le raithawinak a tam taktak kha atu number thuk kan hal ngai le kha lopil kan ngeihmi kan singnik le number one Khualun. Number one Khualun. Haite. Haite. Borba. Borba. Kha kan sim lei kha ngai u. Ngai kha. Hi cun lopil pazet kan ngei. Ei khan. Ei tu. Ha kan kan lo. Khua pakhat in a lopil ko de kan lo ti kan lo. Apa chen kan kan tuan mi. Yom plan. Pazet ai kan ngei. Pakua. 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 Kha pakua lawng ngai le lo ti si cu. Kha ngai ka zon rel le kha. Cu na nan lung a ting ba ting lo. Number one. Sekuang thlai. Sekuang thlai. Number two. Tlanglet. Kawng. Dingsau. Pepen. Ralok. Khualun. Zopi. Tidin. Zumpi. A cu vial cu kan lo pi lai. Pahrai cu. Ah, pakua na pahrai na lei kha na lo. Tuanbia history kan mah nih kan ti lo ka tu ka ti le huai le kan hal ngai ti. Ko kal sungah hai phai lo pil te ti a um ma. Mah um cu kan mah kan ti hau kan mah nih hi history ngeitu nih kan mah kan ti lo ha. Cucaah kan ti ne sin sin cu hi a hlat tuk. Kanmah hrimhrim nih hi mang tete hi kan ti hrimhrim a hau kha. Cucaah atu te ka ti bangin an khuahrum an khuasia cu a lungtlon pei lon lo ṭuan khawh a ik lo caah sekuang thlai an ṭuan thawk ah hin hi vokpi te vokpi le vokthau bak in an khuasia khi an an rai an thawi an rai thawi cu hlah an khuasia an lung an tlon hnga te an pe hnga cu lawng lawng ah lo pil cu ṭuan kho hi. Cun tang le ṭuan ah setum, kawng ṭuan ah setum, dingsau ṭuan ah cawtum, pepen ṭuan ah vok le vok thau, ralok ah cawtum, a zawpi, cun khualun ah vok thau, zopi ah vok thau, ti din ah sial, zumpi ah sial kha kum cang te ah cu vial that vial ko lo ṭuan an. Cucu khuami aiawi thahmi mu. Cun lopil tete an ṭuannak hmun ah cun cu khuasia umnak ti bang um rih cu. Rai hrik pei lo in khuasia lungtlon pei lo ṭuan khawh lonak hmun tampi um rih. Cu mang te cu anmah sungkhar bak in raithawinak an tuah. Cun puai a tam tuk, zupu dah a tam tuk, awk le din a tam tuk. Cuti ka cu donghnak cun cu Jesuh te cu awk awk an ngei ti lo. Suntha awk an ngei ti lo. An si a fak. Kanmah khualo nin cu an tol hre pher suak in an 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 si a fak hoi cu. I ca ti an suntha an ngeihmi nih a dai ti lo ti ca ṭial tu nih ṭial hna ka mo karang te na ṭial hna ka. An ngeihmi nih a dai ti lo tikah khua min in do an cawi. Cu bang khua kan i cu ningzak khua min le bang innsungkhar min do kan cawi hmanh hi mi kan sim ngam lo cu. Ai nain khua min bak in awk aw an ngei ti lo. An sun an thami tam tuk tikah an ngeimi a dai ti lo tikah khawnang laknak an ti lo i khuahrum khuasia bi an ik tikah a donghnak ahcun rimpi ah an va kal. Rimpi ah do an va cawi. Rimpi ah hu he ma do an cawi. Tiami? An philh cang ai. Rimpi Cihniar. Cihniar he hung a hu le sung ngai tu. Ti ka cun. Oh. A rimpi nung lio ai le cu. Okay. Cihniar he mah khua min in tangka 30 an la cong. Cu lio ah tangka 30 a tam buai cu e. Tangka 30 a tam buai tu kan saya tin khuai he. Hi Pathian a biak hlan ai cu mu tu Cihniar he tangka 30 an cawn cu. Saya Tin Khuai hi saya a ṭuan ka te lak kha a voi khatnak an piak mi hi zei nan nan ti maw? Lak kha i Kiap hra cheng sawm ani $10 10 dollar man cu tam tuk chiat kiap pai cu kiap hra bak an pia cu hi khuasia an biak khuasia beti lo in Pathian an biak hnu hmunpi hmanh ah thla khat ah kiap hra an pia hi khuasia an biak le ve 30 cu i tuk le tam ka tan ka ta sung bia maw. Cucaah khuami na ik ve ciamco tikah atu tal cawi lo cu atu san tal ka tuak in cu a tor bak thok ai cu. I ca te khuami vialte ai aw in ca kha cucu an cawi a ti i interest ah tangka thong tangka thong sorry tangka 30 an cawi mi cu interest caah atu caah ye a hal ngai ti cun cu inn tung inn tung ma saih piak u ti inn tung cingpulu cingpulu an ti cing hmanh ahcun cu cingpit cingpulu i a fek taktak mi pawl cu inn tung a cu cu inn tung 25 bak an saih te ka dong tiang an zon thul piak te a tu a mu tangka an cawi mi interest rate caah cu an zon piak ti cu pawi cun an za te sei lo i kawl ah an zong i mawng khuai ma 30 an zong cawi le tangka 30 mu. An zong cawi 60 cu a tam cang a khaw ti hmanh samnak ding hmanh. Cucaah cun cu cu mawng khuai zong cu a karh caah interest caah izatai an zom piak ve ti ahcun cu khauhri cuai khat le zupu pakhat in an va chawnh piak i vok zong an thah fawn. Atu caah khauhri cuai khat cio le zupu le vok an thah piak. Tangka tam tuk an cawi caah. Cucaah cun cu an sia fak tuk cang sim dawtmi cu awk awk hmanh an ngei lo ti awk. Ka sim dawtmi cu khuasia khuahrum khuavang Pathian ei lomi nungmi Pathian ei lomi an biak tikah an taksa hrimhrim in an si. Zupuan ding an thawi tiah an vel tiah hi hi mi buai tling pai cu Lai phung an um lio ah hi pa hen cel lo tling mi ti ei cu zu ai ngei tin khuai an ti mi ei cu zu din hmanh ah zu ai ngei ti mi cu an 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 dang ti cu a ṭhing i ṭhing kho lo mi upa ma tlai te thluk thluan mi an ti. Cu lio cun Pathian an biak rih lo caah an buai he zuan ding sa nawn ṭhua ti an ti an si zong a fak i a khaw ti ti awk i sim awk an ṭha. Cu nih man simmi cu Pathian a bia lomi sungkhat sorry sorry Pathian a bia lo ti ahcun cu ka palh le a piangthar lomi sungkhat atu san aw maw a piangthar lomi kan sungkhar cio hi vawlei ah hin hi a nuam tling lomi a har tlingmi izat ngei zongah lom tiang a tong lomi cu a piangthar lomi sungkhar kan i cu Pathian a bia lomi Pathian an biak hlan i tluk in ai an khua an si a fai an lungre thei an ṭam tiak an thawi tiak an khuaruah. Cucaah cun a pahnihnak ah tianau a pahnihnak man cawnpiakmi cu a piangtharmi sungkhar, a piangtharmi khua, Pathian ṭha tein a tlaitemi kan i khawhnak ding hi a pahnihnak ah cun sin ka dawt. Kha number pathumnak. A pathumnak cun sim ka dawtmi cu ye ti cun cu cuti an si a fah tuk cang caah hi kan pa tin khuai cu khaw tin a um ti cun a ai kan kal ning hi ka ruah tikah ai kho bak ti lo ti ai kho bak ti lo a ti i Hakha in saya Sangling le saya Sang Nawl te a cu pawl nih cun an cawnpiakmi khi an thlam a um i a thinlung sungah rian a ṭuan. Atu san on kan on kan sim ahcun cu Thiang Thlarau rian a ṭuan a sungah. Pathian nih a thinlung sungah rian a ṭuan i an bia thawng in kha amah tein ningcang lon he lettian awk a za ti lo fawi. Pianthar hi Pathian bia in pianthar hi a hmaanmi pianthar ai cu. A luklak men in pianthar i hai ti men hi pianthar ai lo. Amah zong hi a piantharnak cu a thinlung sungah Pathian bianak in Thiang Thlarau nih a hruainak cu Pathian bia a zaknak an cawnpiaknak khin a i ti hi. Cu saya pawl an cawnpiakmi Pathian bia cun a thinlung sungah rian a ṭuan i aw a tin cu ei kho ti lo. Kei cu Pathian ka bia ka ṭha cang ko lei a ti i hi kan saya Tinkhuai hi thongkhat le zakua le izet khaw ti kha Pathian ka bia le ti kum thongkhat zakua 30 kum riat thongkhat zakua 30 le kum riat ah hin amah hi kum 20 bak a mino te maw kum 20 a chai tiak siling a puar siling a ṭhawng siling dawt pai um siling maw ṭhawng siling bak a Cu ahcun cu amah kum 20 thongkhat zakua 30 le kum riat cun kei cu Pathian ka bia cang le kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kanmah nih Pathian thim piak Tinkhua nih Pathian a thim tiak awk hi a ti a zong a ti a lei. Ai nain hi tinkhua hi a hu nih ai thim Pathian nih a thim. A chungah Thiang Thlarau in rian a ṭuan i amah petu ding a thimtu amah Pathian nih. Ni na nang le kei aman thimtu hi Pathian ai kanmah ten Pathian i thim kho i lo. Mithmaan hi nama maw hem deuh mithmaan minung kan hem deuh cu khaw hmanh ah mithmaan nih aman thim lei lo kanmah tu nih mithmaan cu kan thim i kan kan tleng tiak mang cun minung hi kanmah ten Pathian thim tiak kho i lo Pathian tu nih minung hi aman thim i amah nih amah biatu ah aman biatu kan Pathian a. Cucaah Tinkhuai zong hi amah nih Pathian a thim piakmi lo. Pathian na thim caah kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan lawmpalh sual lonak dingah Tinkhuai Sunday kan tuah cang te hi amah hi sunparnak pe loin amah a thimtu Pathian tu hi sunparnak kan piak ding biapi. Kan palh tik lo ding maw? Caan tampi ahcun cu amah minung, amah person, amah thil ti khawh, amah ṭhawnnak, amah fimnak, amah nih aman ti timi hi pakhatnak focus kan si sual bil caan a um. Cucaah cun cu hihi cu Pathian nih a thim i a hmanmi men a i caah amah a hmangtu, amah a thimtu Pathian tu i sunparnak kan pek. Cucaah nihin ah a pathumnak ah hi saya Tin Khua hi an sifah an khi siasal an biak tikah khuasia an biak tikah an it ning a zoh tikah aw hi cu tiah Pathian bia a thinlung chungah rian a ṭuan i cuti cun Pathian a bia. Nihin ah mah kong sim a ik caah mah kong tawi kan sim rih ve. Pathian a biak tikah teh khuami vialte hi huai an biak vialte cun khuasia khuahrum an biak i cu khuasia khuahrum a biami khuami vialte lakah amah pakhat te lawnglawng hi Pathian a biami. Vawleicung Baibal chungah raldohnak lakah a fair lo tling an timi cu Baal Pathian, Pathian a bia lomi minung 450 le Baal Pathian a biami prophet Elijah dohpiaknak singkhawhnak. Amah zong hi ka cun ta sunai ka cun cu khuami vialte an biakmi le a nung Pathian a bi mah lawng ai cu. I tluk in har tur mu. I tluk in har tur. A dang vialte cu a unau, a sungkhar, atu a tia a u a nau, i zong za a phunpi khuami vialte cu khuahrum an bia. Amah te lawng Pathian a bia. Cu tikah khuami nih an timi cu khua ti nan ti ti cun cu Tinkhuai cu lotlau lam a zul cang ee. Mi lotlau i ruaram lo mu mi hawi zong lo kha amah pakhat te lawng Pathian bia i tikah midang vialte a tangmi khuami vialte nan timi an sawh sihmi cu mi lotlau a cel thok maw a fawi lo e nan cel cio lai maw khuami vialte na tui na mah pakhat hi mi lotlau te tan sawng la kho ti num tuk si a fawi lai lo cu kan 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 sim duat lo thei thei ai tha ten khuami vialte a inn ah a um an lum kai lai lo thawng an than ti cu i tluk in ai a fa Cu vialte cu i ei a nungmi Pathian a biak ruangah a tonmi ei cu. Ton a phu tuk a ti. A nungmi Pathian a hmuh cang caah a dang hi cu i hmanh a rel ti lo. A pathumnak an timi cu a unau nih phun hlo tu phun hlo tlau tu tiah an nautat. La ai phun a man hlo thlau tu kan mithmai man tam tu i ruaram lo minung a tiah a unau cia cia hman nih an hlaw an hlawi ti ko la fawi nak Jesuh Khrih zong hi vawlei ah a pa rian tuan tik a zon tik ah hi ni a unau cia cia an zum lo ai cu a khua cia cia nih ian rel lo ai cu a fawi lo cu ei ai na nung Pathian nih biak awk a tlak biak awk a phu a ti tikah i tluk in a unau nih an ti zongah a nung Pathian a biak cang caah an i ca i hman ai ti an ti rihmi cu chawnhbiak zong an duh ti lo bialo tein innsung inn leng na sawm piak lo nu mi man rian nan tuan tam bialo te bialo tein um tiak timi hi chan dah piak pakhat ai cu Dawt lonak lansaknak ai cu. Cucaah amah hi kan tan daw lo, khuami nih khuami ah kan tan rel lo ti tluk ai cu. Amah hi Pathian na biak caah cu Pathian bia loin zeidang kong ah i sin a ti. Kum kulai a ṭhawng lio te zuari nei zu ai nei ai a ṭhuang ngai tu keu thoi cu. Cu lei ma cu hla dawk khua na suak ta ngai lei ma. Ai nan Pathian a biak caah cu vialte cu a Pathian biakmi rum a tahsun tikah sim awk tlak ai lo. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Nihin Pathian na biakmi hi Pathian a nungmi Pathian na biakmi hi vawlei thil rum tahsun tikah hin hi vawlei thil kan tonmi lungretheihnak ngaihchiatnak mi nih man ti hngainak le kan khi na tonmi thil vialte nakin Pathian na biakmi i zongza vialte nakin a hemtlingmi thil a i khuami vialte hi kan pa nih man cawnpiakmi cu i tluk in a khuami nih i tluk in a sungkhar nih an ti zong ah hin a nung Pathian a biak caah cu vialte cu a ngaihthiam. Haiphai ah bawi phun le si fawn tiah Pathian ka bia cang lai a ti cu zei ah an rel ding lo. Haiphai bawi phun le ka ti tiah Pathian ka bia cang le ti cu i an rel piak lo ee. Cucaah kan zummi Pathian hi kan zumnak hi ni cang kan nunnak ah kan lanhsak cio a hau. Bible pakhat ten ka don rel hman le Proverb a sorry phungthluk bia a ngan 25 a hme 20 a hme a ngan 29 a hme 25. Midang nih zeitindah an ka ruah hnga ti hi thil ṭihnung a si. Sihmanhsehlaw Bawipa i bochan hi himnak a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Midang nih khua ti na ka ruah hngai ti ti tang linglang i khua kan sakmi hi khua ti na ti cun cu thil ṭihnung a i e. Ihmanhsehlaw midang nih khua ti ma ruah hngai zong a poi lo Pathian ka bochan te timi cu an him zungzal. Cucaah cun kan Pathian kan zummi hi zumtlak Pathian biak awk tlak Pathian a ik caah mi nih i man ti hngai timi hi biapi a si hlah u. Midang focus hai hlah u. Na zummi na Pathian tu hi bosan te lei cu na him zungzal. Kei mi cu nihin ahcun cu mi mi lungton kan tim te tuk. Mi nih khaw ti na ma hmu hngai. Mi nih khaw ti na ma ruat hngai. Hi ti ka ti tiah khaw tin le zeidang khat a cu mang cu focus thlau law Bible nih ṭha te amah hi minung a kiangkap mi focus hai sela Pathian a biaknak lam i hman sela cu vialte nakin a nungmi Pathian a biak caah a him ti Bible nih kan sim kha a sau le ca a dongnak kan zong kal le pathum ai cang e a dongnak kan zong kal le kha khuaruahhar thil a cungah a tlungmi maw Tinkhuai Pathian a biak tikah te khuami an biak lo cu amah lawng a biak lio ah hin hi Pathian nih amah hin thil khuaruahhar cu thil khuaruahhar a tuahmi cu amak taktak cu amak taktak ia i tiah cun cu anmah Lai phung ah ti Lai phung ah nihin cu leng suak leng suah zarh ai lo leng suah ni lo leng a suak mi paoh cu an thi a zarh ia min khi khi ni khi ni tlai dan ni tlai dan nan ti i a cu ni ahcun cu khawnang hman suai lo sua cun thi ding ti bang khin an ruah mi ai la ni cu Pathian a biak cang caah meithal a lak ti i a ti tham a bah za cu tikah hmu tikah tin khua i na ti reu ro thok ai a thi ei man a dawt na a reu ro na meithal sia ina um kal hrim hrim hlah ye na ti zal kham na ba la lan te adai pathang na ti ngai mi cu eh kei cu Pathian ka bia cang lei ka ti e ti Pathian na biami ca cun vawlei an siahmi cucu a khi khi ti a biapi ti lo cu lo men a cu vialte nakin a cu vialte uktu Pathian cu fawh biak cang cu lo men cucaah cun a ca i hman dawn khan tuai ti lo cucaah cun tinkhuai nih cun cu meithal cu lak tia i khualeng suah hlan timi za cun khualeng a zong suak i an caih tiak mi cu a ze khuapi hnga tinkhuai hi nung dam in a mang that lei lo a thi hrimhrim lei thi cia in kan zong lakau lei tiah an rawh caih tiah cu lio te cun cu a hang tlung i ngal ai tin khoi na thi lo maw kho ti ni ni atu mang ni caan ah cun cu khualeng soi ik ṭung lo an te ti ngai ri mi cu ngal suan te ka ka ti ngai si an khuaruah hui an khuaruah cucu khuaruahharnak thawng cun khuami nih an timi cu ai Tinkhua biakmi Pathian hi biak a ṭha men lei ah biak tlak ai ngaingai men len ti. Thil khuaruahhar a tuahnak thawngin a biakmi Pathian khi an hmuh an biak ve nak dingah Pathian nih rian a ṭuan. Nihin ni kei mi atu san i khuaruahhar kan uarmi phun ai lo cu. Jesuh Khrih nih vawlei cungah thil khuaruahhar a tuahmi hi zeidang ruang a tuah lo amah hi Pathian tepa Messiah a mi an tiah khawhnak ding ca khuaruahhar tuah mi cu a a ke a ke cuti phing khong ka le ti men khai lo Pathian a zum lomi nih Pathian an zum khawhnak ding caah khuaruahhar thil a tuahmi kha Bible tawi ten pakhat ten ka zon rel ta maw pakhat ten kha Matthai ngan hlei nih a me 39 chungah Jesuh nih cun a thawh hna i tuchan mi hi nan va ṭhalo in Pathian zei ah nan ei rel lo hringhran dah khuaruahhar pakhat in tuah nan ka ti ka tuah lai lo Profet Jonah khuaruahharnak dah ti lo kha cu khuaruahharnak zeihmanh kan tuahpiak hna lai lo ee. Jonah Kho ti ti Jonah khuaruahharnak ti Jonah khuaruahharnak timi cu ngapi pum sung an i thum um thum ngapi nih a suak ṭhan. A sullam cu Jesuh Khrih a thi a thawh ṭhannak kong khi cu ni thum hnu Jesuh Khrih a thawh ṭhannak khi a thawh ṭhannak khuaruahhar ti dah lo hi khuaruahhar ka tuah ti lai lo ti. Nihin ni caan ah kan khuaruahhar tling dingmi cu Jesuh Khrih a thi a thawh ṭhannak kong hi. A cu leng in khuaruahhar thil vawlei cungah pakhat hmanh um. Khuaruahhar thil hi biaknak kip nih an tuah kho kiukio. Kanmah zumtu pawl lo Muslim pawl biaknak dang Kawlram ah seh khi vawlei cung biaknak dang nih khuaruahhar thil an tuah kho tuk. Satan zong nih a tuah kho tuk. An sungah Satan thlarau um boi ti le i thlarau um boi ti lo hi ni khuaruahhar tuah timi thil pawl hi mu. Ai nain Jesuh Khrih na timi cu amah a thihnak a thawh ṭhannak khuaruahhar lawng lam ka tuah cang le. Hi ca tiah vawlei cung minung atu tiang a thi a tho ṭhanmi a huai um an um lo. A um lo an um ti lai lo. Cu a thihnak thawh ṭhannak hi vawlei cungah thil khuaruahnak ding a si. Cu a thi a thawh ṭhannak cun fawh anamah le kamah cu Jesuh Khrih thihnak thawh ṭhannak in zungzal nunnak kan hmuhnak hi kan Pathian min thak um ko seh. Cu leng in khuaruahhar dingmi thil khaw nang hmanh a um ti lo. Anamah le kamah a kan khua hai phai rawng hrang um hrat ti. Rakora angki phoi te boi bo hrat ti khoi te thei thei le tipil thawng rawng hrang i pial tu a bak thei thei le kan inn khi zon zong hanu tang ta tling floor a huai um vok an um cu cawpe an um cu sial an um cu a cung ta ta huai um kan mah kan um ai cu a cu mang minung thei thei an vawlei cungah an um ma um lo ti hman a ke ruah awk a ṭha lomi hman Jesuh Khrih thihnak thawhṭhannak in zungzal nunnak a man hrawmtu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Cucu cucu fawh vawlei cung a thil khuaruahhar ding cu. Nan khuaruahhar hlei lo cu a caan ah cun hi nan khuaruahhar lo. Vawlei cung kei ka khuaruahhar tlingmi cu hi tluk a sualmi mi cangte sualnak in a hlat te kho lomi kamah vancung ka kai lei nak ding kong ka ruah ka khuaruahhar cu. Nan khuaruahhar maw? A cucu chuak khuaruahhar hrim zungzal hremhmun ka kal dingmi a fiang ko dingmi Jesuh Khrih nih a thi a thawh ṭhannak thawngin zungzal nunnak a ma hlommi hi vawlei cungah ka khuaruahhar dingmi a si. Khuami vialte vawlei cungah khuaruahhar tling a imi cu namah le kamah zungzal hremhmun a kal dingmi zungzal nunnak kan phatnak ding hi kan khuaruahhar dingmi thil i cang seh. A dang kong ṭuaṭa hin kan khuaruahhar tuk hlah seh. Facebook ah hin khuaruahhar ding thil tam tuk e. Pakhat zon zo ah hin bia pakhat a suak, pakhat zon zo hin bia pakhat a suak. A ti hur ha cun kan thi kiu te le. A dung tatling ah a zungzal in um dingmi thil khuaruahhar cu namah le kamah Jesuh Khrih thawngin zungzal nunnak kan hmuh dingmi hi. Cucu kan pa tin khua in nihin ni ah hin tu le tia vialte hi kan thlarau zungzal kan hmuhnak ding caah Pathian nih a hmanmi a i nihin ah hi kan pa hi vawlei cungah kan hmu ti lo i hman sela amah a nunnak amah nih a sim a relmi amah nih Pathian a biaknak thawng a tuar inmi thil vialte hi ni cang te tu le tia kan nunnak ah hin hi ye lei kei ka cawn tia ye lei kei ka lak tia ti hi tu le tia zong nih hin hi a kan nunnak cio ah hin hi a si te cio in cuti cun Khuami kan itnak i seh, lungrual a herhnak i seh, cun Pathian kan tlaih tiak te khaw tin lei kan tlaih tiak ti le mang te te sim ding tampi a um na tein caan a um ti lo ca cu vial cu kan zun lungsak lei i hi saya tin khuai san le tu te kan pale nih an sim in a hlan ahcun cu Khrihfabu thawhkeh tiah caan kan hmang ta. Ihmanhsehla amah a thih tikah a thih pawi tu khin Khrihfabu thawhkeh hi saya Tin Khuai Sunday tiah an thleng i nihin ni tiang kan hmanmi a hi kan zate ca Pathian thawn suk seh.